Livi laNkulunkulu lisitshela ngaRuthi anamathela kuninadala longuNawomi, noma lotsatse wabo akhetha manje kushiya, kujika, kuyekela, kuncanzeka, abuyele emva, ashiye konke, abuyele ekhaya, abuyele kubakubo. Phela vele ufanele lokhu bekede kuko, lokhu bekakudele, lokhu bekakubhekile, lokhu bekakufuna akusenteki, akusekho, akusatholakali. Awumhlobo wami, angadi ukuthi kwentekani ekuphileni kwakho. Kungenteka lo lokubhekile akusenteki, lo wakudela akusekho. Lokhu mntwana sekhalo ethenjiswa kona kude ngisho kunye losekwenteka. Bathi lalela, ngiyakuncenga, ungashiyi, ungathubi. Ngiyakubona uzilile kuzila emalanga kude imphendvulo. Sowuzune maphelekece ekwehla wenyuka imithandazo, awuboni lutho kude lokwentekako. Nelivi selishile ngenxa yokuthandaza, uzama kufuna imphendvulo likhambi kude. Lalela, siyanamathela singakaphathi lutho, kungenteki lutho, miracles or no miracles. Namathela mntwana sekhaya. Hey, uyanamathelwa kuJesu, unamathele bethula bufakazi left and right, baphethe tintfo mntwana sekhaya tenteka kubo, kuwa kwenteki lutho. Bathi lalela, namathela, ungayekeli, ungashiyi, namathela mhlobo wami. Asithubi lana, asishiyi lana, siyanamathela. Nawufunza kuyona le ncwadi yaRuthi chapter number 3 verse number 5 lithi, Ruth waphendula wathi, konke lokho lokushoko ngitakwenta. Silenta livi laNkulunkulu kubonakala ukuthi isimo siyala, impilo ayivumi, tintfo tiyabhetha. Lalela mntwana sekhaya, lente livi lakhe lakushito kwente mntwana sekhaya. Kungenteka uke wakwezama lengemuva kwangenteki lutho, kude lokuphethe vele, kude lokwentile kwenteka. But lalela, ungayiyekeli kwenta livi lakhe. He answered, Ruth answered, I will do everything you have told me. Ngitakwenta konke longitshela kona, konke lokushoko. Angeke ngiyekele kwenta livi lakho Nkulunkulu, noma ngabe Timoti njani, noma sebakuhlubuka bakushiya bonke, ngiyekele kukulandzela kwenta livi lakho. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yinfokoto kimi kukubingelela kulolu gama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nanamhla nasi singwasethu sekuphila babe wethu uNkulunkulu lasitekele sona encwadzini yemaroma, Romans chapter number 9 verse number 12 uthi, Rebecca watshelwa ukuthi lo mdzala uyawuba ngaphasi kwalomncane. Lokho-ke kwentiwa ngentsandvo yaNkulunkulu lengayi ngemitamo yemuntu, kodwa leya ngelubito lwakhe Nkulunkulu. Awu, naNkulunkulu aconfuse ngisho nature. Naku mntwana sekhaya kuguculeleka tintfo, naku kwenteka imihlolo. Angimemetele imihlolo namhle kuseni, angimemetele ingucuko lemangalisako namhle kuseni. Uthi ngale encwadzini ya 1 Timothy chapter number 4 verse number 12 uthi Timothy, ungavumi ukuthi busha bakho betseleleke kubantfu. Hey, don't be intimidated by those who are older than you. Akuyi ngaloko uNkulunkulu ukuthi banemdzala noma kunjani. But uNkulunkulu mntwana sekhaya, when he does things according to his divine purpose. Akuyi ngetintfo, ngetikhwepha nangekudala. NaNkulunkulu lana mntwana sekhaya ekuseni amemetela kuguculwa kwetintfo kumalivi lakhe, kumintsandvo yakhe. Even nature doesn't understand naku lokwentiwa lizulu namhle kuseni. Ngiyamemetela mntwana sekhaya
ushintshwa kwetilo. We are overtaking grace. God is turning the tables upside down. uNkulunkulu wenta imihlolo, wenta imimangaliso. Lokhu kwakukhalisa, lokhu kwakudonsisa kalukhuni. Kungenteka mntwana sekhaya sewuze watshelwa kwathiwa ngisho isikhathi sesikushile, angimemetele namhla kwenteka imihlolo. Ngaze ngakhumbula lenye indvodza kuthiwa yayibuya lephesheya seyingena emotweni yahamba gravel bayishayelela, akakhona ngisho nekulala uphethwe ebuthongo. Imoto ungathi inzali bangumsindo la gravel yanele kufika kuthaka. Buthongo batifikela yalala, kwathula umoya, kwathula kwathi du. Lalela mntwana sekhaya, angimemetele lokhu kwakubangela umsindo, kwacedza ngisho ubuthongo. Watshelwa nekwekuthi eyisimo sesiyawuhlala sinje. NaNguNkulunkulu aletha inguquko, naNguNkulunkulu mntwana sekhaya asebenta ngekwenjongo yakhe lephakeme. NaNguNkulunkulu aqedza umsindo lokhu wakuphelisela ngisho ubuthongo. uNkulunkulu ushintsha tinto namhla ekuseni. Angimemetele kwenta kwelizulu, angimemetele kwenta kwaNkulunkulu, angimemetele isandla lesinemandla kuthi walomncane sewutaba ngetulu kwalomdzala. Salungasakhathathwa mntwana sekhaya kuthi impilo indalo ithini, naka kuthi uNkulunkulu namhla ushintsha tinto, uletha luhleko ngisho lugangathini, uletha luhleko, injabulo. uNkulunkulu nala kuthiwa kude injabulo khona. uNkulunkulu wethu uyamangalisa, wenta timangaliso namhla, ukwentela lokungazange sekucatshangwe. Naku umntwana sekhaya lebe utshelwe ukuthi akuyuze kwenteke, namhla kwenteka kona. uNkulunkulu wethu uphendla indlela nala ingekho khona, ugwabula lwandle sihambe emhlabathini lomile namhla. NaNguNkulunkulu akwentela tinto lebe kukuhlupha, lebe kukukhathata, lebe kukudonsisa kalukhuni mntwana sekhaya. Tinto tiyashintsha, tiyagucuka, tinto mntwana sekhaya tiyahlanekelana namhla. uNkulunkulu wethu wenta timanga. Babe ngiyabonga ukuthi Nkosi sewenta tinto ngalenye indlela, uyasimangalisa, usentela Nkosi. Naku bese singasacabanga ukuthi kungenteka kwente Nkosi namhle kuseni kumntwana wakho, tibonakalise, tikhadimlise, akuye ngekwenthando yakho. Babe simele ipurpose yakho lemangalisako namhla ifezeka egameni likaJesu Kristu, amen.